Kerstin Berthelsenimik ateqarpunga, båndmageritut ilinniarnikuuvunga. Kalaallisut taasarpaat Ammiortoq. Tassani aallartippunga 2001 januari Sønderborgimi. Taava ukioq ataaseq Danmarkimiiriarlunga, ukiup affaa. Taava maanga Kivitkuinnaanimut praktikkeriarpunga. Taava naammassivunga 2004 oktoberip naanerani. Taava maani atorfinippunga. Ullumikkut Kavaajaq naatsoq Kuupiliprami atilik suliaralugu takutinniarpara. Ammit immikkoortissavakka tassunga naammattussat. Arfineq-marluukajuttartut tassunga Kavaajami. Taava qamani sorterissavakka. Immikkut sorteriusartaqarpunga. Taava qallortaqattaartarpakka mumittarlugit, assigiinnersut misissorlugit. Taava tassani aallartittarpoq Kavaajaq ilissernissaa. Tassani piareersimaarissavara. Ilisserutissara. Kuupiliprami atilik. Taava ameq tigusarpara. Taava saava titartarpara. Tarpakka. Taava tulleriiaataarlugit tunua taaligu atortussaq tassunga. Taamaaleriaraanni taava killortarpara. Killulertarpara savik immikkut ittoq atorlugu. Killoriaraanni naammassillugu, tamaat naammasseqqaariarlugu, taava pappiaqqamut ilioqqaqqissaartarpakka. Tunua, saava, talii, taama immikkut. Mersoriaannanngorlugu, tigoriaannanngorlugu. Taava tassani taava første samlingissaaq. Tassani pelsemaskiinamik mersussaara. Taava første samling naammassigukku, taava fladpressertarpara. Kiliortoriarlugit ukua imaattui. Mersornerisa kilui. Qiutinik kiliortussavakka. Taamaaleriarlugit kiliortoqqissaarlugit Flabpressertarpoq, taava manissartarpoq. Taava tullinnguuttarpoq anden samling, tassa katiternera, talilersornera tamarmi. Kavaajap isikkussani atisarpaa tassani. Singissartoq tassani ikkutissavara. Taava singissartoqarami taanna marlunnik. Peersinnaasunik marlunnik singissartoqarami. Singissartut ikkutereerukkit anslånertaa aallartissaaq. Taava assammik tassani mersussagakku. Taava massakkut iloqutaa ikkunnissaanut piareersartarpagut. Knap nullinik ikkussueqqaartarpagut. Taava taamaalereeraangat taava tandpillesmaskiinamik ikkullugu. Kavaajap aallartinneraninngaanniit massakkut naammassivoq. Taava pitsaassusaa misissussavara. Kiinimut ilissavara. Iloqutaa misissoqqaartaratsigu aamma. Misissortarparput una qeqqaniinnersoq. Iloqutaa eqingannginnersoq imaluunniit noqinnginnersoq. Noqittussaannginnami. Nerutunerulaartussaavoq aamma una. Inuk atuleruniuk forminikkuni nerutunerusussaagami. Aamma taamaattussaavoq. Taava illuanut aamma saattarpara. Taava atitillugu. Makku misissortarpakka naligiinnersut. Mersorneri. Ukulu. Taava makku. Kilui ersinnersut misissorneqartarput aamma. Tunuata. Taamaaleriarlugu taava manissassavara. Taava manissartarparput. Daampertarpoq. Taava nipitulaartorujussuuvoq ilummut milluttaramiuk. Taama kaarterlugu. Taamaaleriarlugu aamma silataa pissavara. Singeqqaarlugu. Tali aallartissutiginerusarpagut. Imatorujussuaq mittuaasussaannginnami massakkut iluani iloquteqarami. Iloqutaa eqissiulersinnaagami mittuataa aallartikkukku. Tali formeqarami tassa piuminaalaartarpoq. Kilui ajorilaaraangatsigit taava kaartertarpagut. Taamaalilluni naammassissutut isikkoqalertarami. Ateriaannanngorluni. Ukua sornerat imaattut peqqilaartarpakka. Issunerusutut tarami. Massakkut tassa tunineqarnissaminut piareerpoq. Imaak inuttassaminut. Taava singissavara. Misissoqqilaariarlugu. Akuerisinnaanerlugu, anisinnaanersoq. Ja, kusanartorujussuuvoq. Let's get it crunk up on that, fun up on that. you know we got to get it wrong. Mary J is in the spot tonight, and I'ma make you feel alright. Come on, baby, just party with me. Let loose and set your body free. Leave your situations at the door, so when you step inside, jump on the floor. Let's get it crunk up on, let's get crunk up on in this dancery. We got y'all open, now you're floating, so you got to dance for me. Don't need no hateration, holleration in this dancery. Let's get it percolating while you're waiting, so just dance for me. It's only gonna be about a matter of time before you get loose and start to lose your mind. Cop you a drink, go ahead and rock your eyes, 'cause we're celebrating no more drama in our lives. With a great track pumping, everybody's jumping. Go ahead and twist your back and get your body bumping. I told you leave your situations at the door, so grab somebody and get your